sem kumin ba ubele bokhorok imle mo bukho ubukhe godana ubele godana obo bukhung no ubu godana mo bukho ubu se godana ubele mokol mokol songna khunju jawa mokol ma khunju jawa bole no rom nai la imo se mokol bokhere jang nge diba ibule jang bicha mokol obo kaisa na khon omo bukhung tanjang mani omo ka khunju sem konkal bokhro haya ple ba tuni se first time nai jaklang ni nugya sia tuni se je phuruni shimi gonda tusawo ba gonda sarani ba girot parawo raima sormani kerang kothoma khumpui kerang kothomani hai bokhorok kocho musile sibugni holong mamani poreno aroni mangpli oram social media viral angi phakya tabu khane hai te kaise mangpli bo viral angi phajuka a mangpli wo kasawi phakya kaisa bokhorok malani she sanani thanga kai amte hai bokhorok malani sheto raima sorma ba khumpuni kerang kothoma woto khanaya haipeno bororok a gonda tushani ba girot parawo thangui aroni tusharogo thangui naimai pore holong rok berai naimani pore hangkai holong rok ni kwbangma shepni mangplino kasui phayo aroni bisingo kaisa borok bokhorok mala hai ni kaisa shep mangpli holong ni kasui phekya tabuk social media facebook obo o mangpli viral angjak te angbo tubi pheke nongni bage o viral video ni mangpli video ni screen o hanga kai tabuk social media o je hena viral agi tongo je o raima sormani khumpu kerang kothomani hai holong ni musilani bokhorok malmani mangpli hai tabuk amo bo viral angjak hengke norok o video nungman pore norok ke tama sana uchu kisa norok wanchu murungno comment khasadi te paithoka amsukok sawunyo ang ani video ma parisinai norok jodi no ani channel lo chajakhai like subscribe share khadi muti hai tebo katal video rok manani bagui।